Nā, kua whakapuarehia he ratonga hou mā ngā rangatahi kua taka ki te hē, me te aha nā te mahi tahi a Waikato-Tainui, Oranga Tamariki me Te Ara Poutama i tū ai tēnei ratonga nei. Ko tōna aronga, ko ngā rangatahi whakaraerae me ō rātou whānau i te tonga o Tāmaki Makaurau. Arā, ka whai āwhina, ka whai tautoko i te ratonga kia hoki anō ai ki te ara tiatia. Anei rā a Te Ōkiwa McLean. Pūao te atatū, huakina ana he whakaruruhau hou. Ka hura tangata atu. E kīia nei te kōrero e pai kē atu kia mahi kotahi tātou i runga i te āhuatanga kāre tika kia noho nā tamariki nei ki roto i ēnei momo whare. He hapū, he whakapapa, he whānau wā rātou. I waereatia te papa o Whakataka Pōkai hei kāinga āhuru hou mō ngā rangatahi wāhine Māori. It's really important to us that we're able to keep the young people connected with the communities that they're going to return to and what we've found in the past is that the large institutional facilities disconnect those young people. Nō te tau 2019 ka whai wāhi atu ngā rangatahi 17 tau te pakeke ki te Kōti Rangatahi. He whānui ngā ratonga o konei, ko te whakaū i te mātauranga Māori tētahi. You don't whakapapa to a government agency, you always whakapapa back to your whānau, to your hapu, and so it's really important that we have a way of making sure those connections are kept strong. Kei te tonga o Tāmaki a Whakataka Pōkai e tū ana, ko tāna he tiaki, he tautoko hoki i ngā rangatahi 15, ērā e tatari tonu ana kia whakawhiua, ērā hoki kua whakawhiua kētia e te Kōti Rangatahi, e te Kōti Pākeke anō hoki. Ā, i roto i ngā tekau tau kua pāhure ake nei, kua heke iho te nama o ngā taitamariki e taka ana ki te hē. He mea pai tēnā, engari he mahi, he mahi nui tonu kei mua i a tātou. Āpiti atu ki tēnā, kua pūrere atu ētahi rangatahi i ngā whare pēnei i mua. Ka pēhea te whakakore atu i tērā āhua? Koinā pea te tohu mehemea he pai te waihanga me te whakahaere o ngā whare pēnei nā, kāre rātou he tohu tērā ki te aho rerekē pē nā wawata me nā tūmanako o nā kaimahi o te kāinga nei me, me Oranga Tamariki hoki. Ka tiakinga ko ngā wāhine mō nāianei, ā taro ake nei ka uru atu ko ngā tāne anō rā. Te Okiwa McLean, Te Karere.